Kardom, Karbi Anglong arat jutang lapen neli YouTube kelang ver atum aphan. Isi chinilo, ilitum kadokave sitame ta alam kethan pon dena. Ilitum North East adangpi along ba lason athak si Assam arlo lapen Karbi Anglong Dima Hasao angbong sitame jasemet angtan pen itum alongri along nangplengset titi koson pen lo. Latum koson pensi chance dokok tilo. Lapen kopi akam pensi kevang vanglo. Lapen akaprek akam pen dong vang ma mate latum kam nangchoklem aphan chotsi kevang vanglo. Lasi lahaihui alam angton chethan ponnang. Lasi nangtum bangso channel kelang kenglang te subscribe kan. Tangte video le pangcheng pon phira na. UP, Bihar lapen kaprek kaprek a-state pen itum Karbi Anglong arlo chot kali, Assam adangpi along vang vang do lapen itum North East pen sitame vangdet ke dam vang do. Sita a-difference kacheprek itum thepik. Ilitum ladak North East pen jongsi Tamil Nadu, Kerala, Chennai sitame itum UP, Bihar abang ke dam-o-e he, sitame halapu belek a-state abangsi itum kedam dam dak North East amonit ke. Sita itum North East along abang ke UP, Bihar amonit si kedam abang kevang ke-ong. Tamil Nadu, Chennai amonit itum along vang-o-e. Lasi itum isi jasemet non mat iphrang future aphan, iphrang aphan kachiri abang kenangsot. Pi apot ma pute non amat ke jasemet business amen pensi vangchot lang. Dei, bepar keklemji amen pensi kevangchot lang itum Karbi Anglong arlo. Anke kevangji lang iphrang abang ke penene industry factory ta dokok thai Karbi Anglong arlo. Anke halahai jongsi dolo pulotangte jasemet longle lapen tangka poisa alam ke do-oji. Lapen arlosomar alam ke sitame halaso apor do-oji. Koson pensi kedokokji, lahai alam itum chethan ponnang. Ilitum kedamtang ahut ta theklonglo dei, pisi company adunghet dukan kechobi alang ani aphan, alang tame apran armudetlo. Ante ilitum ke katene dapik akhei. Ajahak ke lahai alam tenepo mene, ajahak atum ke tenepo lahai. Lasi asapso background along, family along, mane service kavedet atum aphansi neli bangso video keselamlo. Government service kavedet abangphu abangphi, a-family atum aphan abang kereng nunji aphan lason dodo. Lasi ajahak atum ke laso aparok si nangkerap desi lo, kopi asonte neke kereng durun ilo, laso aparok si nanglang bomlo, lason atum dodo mati dei. Lasi halason atum aphan abangsi neli isi awareness mate kachiri meki aphansi pachinilo. Ilitum bang akhei alam thek-olo lapen bang aphan thi theklo pule kethekpiklo pu kali. Seta ilitum lahai kenangsotlo kethek ke. Ilitum bang akhei pen kachingki kachethan lake ilitum jasemet alang kethek nangji, dei, kachingki than kethek nangji. Lahaihui abang ke ilitum future kereng nangji aphansi lake. Pini lo sitame haladak arlo relationship kaprek kaprek dokok ti. Hala abang ke phere meme alam bang akhei pen abang ke. Lasi itum Karbi Anglong arlo mo factory industry nangdokok aphi sitame jasemet la room bhara kipi dei, room bhara kipi ta dodunji, la tebok tera jongsi factory pen adung dokoklo pute, elongle khali thilak lak le, hem bhara kimdetpo, padun nang bhara pu ta doji. Lason athaksi mane mane along ke pharo pho suri isi pon 500 hajar tame ramdet ta doji. Anke lahai aso aso alam ke ke song party atum thek-un-edetlo, lake nanglitum personal si dopo. Personal alam ke ke song atum thek-un-edet, kaprek KSA hamphang asong atum thek-un-edet pute ili halaso alam asomar abang ke itum chepajok un-edetpo ke dei. Lasi lahaihui alam ilitum non pen kachiri kenangsot, bang akhei atum hedi repik non tame kosonsi nangpleng bomlo. Itum Karbi Anglong arlo vanglo te haladak pen ajat a-business tame nangkethek tangsi vang. Lapen tangka ahormu tame alangtum ha methang adet kechithik kang-et latum vangji. Te kevang ahut abang chevan-o-edet thai mene he. Seta latum hadak kithik kangpo, latum family do-an aphan chingki chethan kangpo, tangka ko-an alakh mata haladak methang adet aphan kechithik kang pame si itum bang business nangklem aphan. Anke latum non ke online akai chesen bom pro pusi. Anke poisa kehanglo aling ta dolo si atum non ke athe bang kisi pame si kevang mati. Lal. Non son ninpo bepar kaprek kaprek atum sitame lapulo itum Karbi Anglong arlo ke do mati menpo nok bepar kaprek kaprek lason dei, anso jaharu kaprek kaprek bepar nangklem atum do. Akithi sai dei itum rong arlo kedo bepar lake asomar mati dei, itum Karbi atum ta klem non le he, tame rong malik pen under si klem mati dei dei. Lasi haladak direct main malik Atum ke ha angsong pen tangka lapu alangtum UP Bihar pen poisa chikanek voi, bank pen chenglok kaprek kaprek poisa loan enbom ason jam. Lasi anke halahai along itum akanghok dun jasemet tangka dolo pute itum Karbipi, itum Karbi Anglong, itum Karbi atum abangke asapso tangka poisa kadure do. Anke halahai Karbipi atum bang akhei pen ison lamthe isi ni pu chingki bom, chepachini bom pu latum isi chemedet lason dokok ati. Anke lahai lo pulo tangte alanglitum aning chingsampo, chingki chethan bompo. Chiklo chiklo ningkan ningkan chingkipo, lake mi-u lake thangthe ajat family aphan chingki-etlo jatlo pupo. Alangtum aphan chepachor ason name mathadetji. Lasi halahai along kacherek ke kenangsot. Alanglitum hedi kere prek-o. Alanglitum ningkan pho ningkan kep aphan ke alanglitum akimi acheman. Lasi non akai ke monit alongsi akimi keheno do arnam. Aka arnam akimi keheno arnam ta monit alongsi arup nangdotaplo. Lasi halahai amonit kevang ke ilitum along kopi amonit tong vang ni pu ke. Anke hapu kevang amonit pen lapu kanghong amonit pen jongsi chemilai chelo te daksi akisung bang dokok ti. Lasi lahai hui problem. Aphrang future along ke anismar si ke kaprek kaprek industry ke Karbi Anglong doveki ajat sorkar nangkari pusitame non BJP put lamdet ke along mo kaprek kaprek asorkar nangkari pusitame lason ison mai son ke kenangsot laso factory ke dovek ni pu lason do along ke lake dokok mati di. Anke dokok dong ke hadak monit ke cheporpo. Itum already akam ke dak theklap le. Anke bang aphrang phrang pen keklemtang amonit atum si vanpo ladak akaprek kaprek akethek asai aphan abangke. Anke alanglitum aphan hanghe pute ladak atum ke thekthelo laso akam ke. Hadak pen amonit vanve pute dak amonit ke thekthe pute hangjoji do. Anke lason pensi monit abang chevang bom chevang bompo. Lapen dak isi kenangsot abangke industry pen government job along a difference ke prek-o. Jongsi government abangke pini duty chiklem pamemedet ajat chidet pute ilang le tehan pini di pension bikok kaprek kaprek lason dokok ti. Ba transfer quality lason dokok ti. Anke itum ajahak atum chinipo, ta kachini atum dolang mati di. Private along a job keklem atum, private job keklem atum ke mane lason henlo. Jongsi nangli keklem akam chokchedet pute amonit aphansi direct si toi plot delo dak ke, akaprek industry a factory aphan chinine le he. Seta laso factory aphan abang lake klem nong. Lapen aningkan aningkan puke klem-o un-edet neli kethekdun long ateng pute di non Meghalaya along pusitame, jasemet manager ata accountant akam helo risk nai lo akethe akam si pu. Anke labour atum pute lake ha jugal lo lake nangliphan non dokan along pharo pho nangtum pikang det tahai, penap di katjui tahai. Penang ningkan isi mesen ta moning si katjui tahai, lahai guarantee avelo. Lasi mo mantu neli industry factory nangkebi ahut dokan chebidun atum sitame lake chiri pi akam aso ke. Kali pangte mo ilitum methang masi lake akisung la dule sot si mandi. Lasi halahai apor nangli le aphrang itum non North East along nami isi pi pusi bang akhei bang ret non lahaihui aphan non isi North East pen isi asong akimi paklang do mati di non et kachingvai Tripura along ni pini. Lasi lason henlo ilitum dak bang akhei atum nangbat committee ke. Non abang ke itum Karbi Anglong ta bepar amen ta chon, sitame mo industry factory ke-ong vanglo pute halaso amen ta vangpo. Arloso dak pensi enlipo. Ante itum Karbi atum ke tangka poisa ke adure atum aphan jasemet ke alam chingki thekchitpo lason pong ke alanglitum methang aphan me-olo ba thek-olo ason chemathapo, mo aphi dia kesung ke alang methang thak ason o. Lasi dak Meghalaya along sitame ahok do. Jasemet Muslim atum, kaprek Bihari atum tame Garo pi, Khasi pi ke-en atum do. Seta halatum a-difference prekpik. Athe itum Karbi Anglong pen ladak kacheprek ulang. Karbi, itum Karbi atum aron atang lapen dak kacheprek lake kachin atum chinipo, chinidun ma chinidun he. Tame kachini si pachinilo lake. Ladak abang ke jongsi mane arloso ponji pute lake arloso abang en longlelo. Mane pondet longlelo methang adet daksi do nangpo. Lapen jongsi laso arson ke chekak dak ta long latum sitame asomar ta pon longlelo abang si katjui long nangpo. Non itum nangmai pu kali, arloso si pondetji, bang adet UP Bihar kaprek adet si ponde. Ke hadak kopi problem nangde chini. Mete mesenji he, anu teme hinu lablista, akimi mat ke itum puri et ilo. Di, China chongda atum pute kaprek kaprek matha pensi bang vain. Mane ke ahem adet ke vi penlok ta bang bang doji. Mane ke kedam thap kedam phu penlok na chongda bang doji. Kachongda atum ke thang guarantee ave mati. Bang det nanta bang det ke monit si population si ke-ongpik akhei mina. Ladak ke bang le, bang late yang yang ke itum sona di bang ke. Lasi akachire bai kenangsotlo. Non pensi itum lahai abang ke nanglitum matha krang thai, tame mo apor nang rok abang ke ilitum chepajok ne dei. Industry factory nangkachuli apor ahut abang ke ilitum mo itum a-future aphan sitame kachematha bai kenangsot. The mo pholo ahut ke lake nar abang tong le hem ta pu chepajok ne, lasi non pen lahaihui alam ison soni chethan ponlo. Tame ke abang kelang apor than pon bomji, lahai alam tame chethan pon bom ma. Lasi nanglitum aphan diya changlo, bangso video along konane kechokche kelele do sitame chidiya pon seroi nang. The bang akhei atum, itum akhei aphan akinek onglo di, mane ison pen ison, ison pen ison, lasonsi papar bom mati mati di. Anke ilitum ke ketok kelang kekom akhei do pusitame itum ke power kave akhei di, jakong kom akhei minak, bang akhei ason, konane angsong pen leader pen kachingkiji pu ajakong ave atum si dak masi nonsi ajar ason, ajar atovar, ajar asai ta nonsi itum ke kacharlidun mi la. Thek atum pusitame, ba thekthe atum pusitame di, pu kiridun mi mate, kacharlidun nang mati ya. Kethek tang chinghong koklo kali mati ajar asai ta di. Itum laso akam ke jongsi itum aphan chokha khite bang akhei ta klem un-elo kali itum ke. Itum klemkledet ta bang akhei pachun un akam saide lang non mati. Lasi lahelo ilitum kachireni angthek ke neli ladak Meghalaya dobom pen ajahak atum aphan thekdun long ajoksi neli bangso video selam ponlo. Lasi ilitum Karbi Anglong sitame mo tuni sitame laheihui asai do pulote ba monit itum Karbipi atum pen, Karbipo atum pen jirpo jirpi chibilo di, lake bangson ke di lake me-o pu lason dodo mati. Bang aphan le hino dak aphan ke me-o pu lason alam dodo itum Karbi Anglong. Si halahei atum na akchire bang kenangsot alangtum aning community tong kachi-change pon chipethe. Lasi lason ahut atum akesung kachetong jokphaji aphan matha ini. Nangli adung le sa dokan chibin ko pusitame matha pamini. Nangli room bhara le pidet pusitame athe monit aphan ketoi ke pine pina jontu janovar aphan son re theng phlum phlum le kedam kali, itum aron atang si lang kelang ya mina de. Lasi o lake la nangtangka chotlo, lake lapuson nangkejor binong lo, ajat tang lo, ilitum toi un-elo lake dak dokok. Lalo lasi kejor binong pon ke lake monit ta lipo. Lale he, jongsi pota sota pichulap lo tangte, yo lalo lasi itum kachireni asa thai do, mo mantu nele iphrang along, Karbi Anglong adang thebi along ato anu, konane factory industry nangkuli pusitame, room bhara kipi, lapen bang akhei aphan kachingki, lapen tangka poisa keramdun, laheihui aphan itum ke chirivek ni. Arloso atum ba piso atum tame jirpo chibidun laheihui hedi, itum kaita matha pame pensi jirpo chibidun, jirpi chibini, adung dokan dosa dun ka sale nangjun vangver pusitame itum kachingki than bang, ken kachire bai kenangsot. Lasi neli bangso video bang pading oilo, nangtum aphan asap sap video ko besi chingki ta, lasi pini bang ma, ba,